petualangan pasca apokaliptik 2018 yang disutradarai oleh Christian Rivers dan dengan skenario oleh Fran Wells, Philippa Boyens, dan Peter Jackson. Berdasarkan novel dengan nama yang sama oleh Philip Reeve dan dibintangi Hugo Weaving, Hera Hilmar, Robert Sheehan, Ji-hae, Ronan Raftery, Leila George, Patrick Malahit, dan Stephen Lang. Sebuah koproduksi Amerika Selandia Baru, film ini diatur dalam dunia steampunk pasca apokaliptik di mana seluruh kota telah dipasang di atas roda dan bermesin, dan saling memangsa satu sama lain. Jackson membeli hak atas buku tersebut pada tahun 2009, tetapi film tersebut merana selama beberapa tahun sebelum secara resmi diumumkan pada tahun 2016. Jackson membawa beberapa anggota tim produksinya dari film Lord of the Rings dan Hobbit, dan syuting berlangsung dari April hingga Juli tahun 2017 di Selandia Baru. Mortal Engines tayang perdana pada tanggal 27 November tahun 2018 di London. Secara teatrikal dirilis di Australia dan Selandia Baru pada tanggal 6 Desember tahun 2018 dan akan berada di Amerika Serikat pada tanggal 14 Desember tahun 2018. Film ini menerima tinjauan beragam dari para kritikus. Yang mengkritik arah Tom, Robert Sheehan, adalah seorang pemuda London yang hanya tinggal di kampung halamannya, dan kakinya tidak pernah menyentuh rumput, lumpur atau tanah. Selera luarnya yang pertama datang dengan tiba-tiba. Tom menghalangi upaya Hester, Hera Hilmar, bertopeng untuk membunuh Thaddeus Valentine, Hugo Weaving, pria kuat yang disalahkannya atas pembunuhan ibunya. Dan kedua, Hester dan Tom akhirnya dibuang keluar dari kota atraksi yang bergerak untuk berjuang sendiri. Jangan lupa like dan subscribe jika Anda suka dengan video ini.